ketemu lagi bersama Elizabeth Fanny William. Saya akan makan mie yang paling pedas, bukan mie instan yang paling pedas. Ini paling pedas banget. Nggak boleh minum. Gas. Ini nggak mau deh. Mau pedas-pedas. Buat lawan ketombe dan lembutin rambut. Rentin anti ketombe. Guys. Saat ini perlu perlindungan double untuk menghadapi kuman. Sampai sini dulu guys. Jangan lupa like dan subscribe guys. Ya.